Ja Karp, täna oli saal oli rahvast täis ja hästi palju inimesi oli juba tund kuni pooldist oli varem saalis, et oli au endal ka siin pooldist nii varem kohal olla nii rahva nii kohal olnud inimesest kui meeskonnast õhkus kindlust. Ja ei oli igate pidi üks mõnus reede õhtu. Täpselt nii, et palju rahvast, hea mäng, et ei oska midagi rohkem tahta. Lisaks missi kandidaadid? Ja seda küll, ma ise neid ei näinud, aga ma usun, et rahval oli päris hea vaheldus. No, arvestades Valga viimast rasket mängu Läti liigas, ütleme ausalt öeldes, et lõpus isegi Valga tegelikult hästi pani vastu tegelikult, et ega nad olid vist väsinud ja üsna ja vigadega kukkusid välja ja üks mees sai viga ja tegelikult tegid nad hea mängu meie vastu. No jah, et tundus küll, et ei olnud neis päris seda sama energiat, mis tavaliselt, et noh, kes teab, mis see põhjus siis täpselt on, aga ei, et noh, ongi ju praegu, ongi liiga, ongi selline, keegi ei ole nõrgem, kõik võivad kõigest vähe saada, kõik võivad kõiki võita, et selles suhtes, noh, iga mäng on huvitav. No tänasest mängust välja tuua mingi märksõna, mis sul tundub, et kõige olulisem märksõna on? No lihtsalt tänane mäng nüüd jälle näitas nagu tegelikult meie võimeid, mida, kuidas mängida, märksõna ongi tegelikult see, et kuidas see stabiilsus saavutada, et praegu tegelikult piisakski lihtsalt stabiilsusest ja me oleks kardinaalselt teine võistkond, et ei oleks sellised ärakukkumisi nagu alles eelmine mäng oli, et praegu ju vaatad, need viimast kolme mängu on ju tõelised Ameerika mäed.